Олӧм да ӧтуввез индӧ садитӧм, а сідзжӧ наркотикъяслы туй потшӧм йылысь сёрнитісны гӧгрӧс пызан сайын, мый котыртісны Питирим Сорокин нима университетын. Та серти асланыс мӧвпъясӧн юксисны студентъяс. Кыдзи найӧ вӧзйӧны бырӧдны тайӧ мытшӧдъяссӧ, висьталас Анастасия Тюрнина. Велӧдчанінӧ мунны дышӧдчӧм, лёка велӧдчӧм, кынӧм висьӧм, шогалӧм, омӧля узьӧм, ӧткӧн олӧм да этша сёйӧм. Ставыс тайӧ вермас висьтавны, мый кага веськаліс буллинг улӧ. Но неминучасӧ кутӧ ас пытшкас. Буллинг — тайӧ ӧти мортлы лёк вӧчӧм, шмонитӧмсянь нӧйтӧмӧдз. Жертваӧн вермас лоны быдӧн. Арталӧмъяс серти, унджык татшӧм лоӧмторйыс ичӧт классъясын. Но паныдасьӧны тшӧтш и шӧр да гырысь классъяс. Та йылысь асланыс докладъясын висьталӧны студентъяс. Кибербуллинг — нӧшта ӧти тема. Тайӧ кор лёка шуалӧны ӧтуввезйын, шуам, социальнӧйын. Каждый человек может каким-то образом влиять на другого человека. Вот, прежде всего, через соцсети. Это делается вообще с огромных расстояний. Вот, и хейтерство ещё вызвано тем, что развивается именно глобализация. Я как думаю, что распространяются именно взгляды, религиозные ценности. Вот, и это ведёт к тому, что появляются именно какие-то состыковки с личностями. Студентъяс мытшӧд венӧмсӧ аддзӧны ас ног. Татшӧм скӧрлуныс вермас вайӧдны и олӧмысь мунӧмӧдз. Та вӧсна та йылысь колӧ сёрнитны тшӧкыдджыка. И медшӧрыс — велӧдны ныв-зонмӧс сувтны паныд виртуальнӧй олӧмын вывтіасьӧмлы. А нӧшта колӧ, мед кага висьтасис аслас мытшӧдъяс йылысь. Скӧр гижӧд вылӧ шмонитны, водзӧс не сетны. Ставсӧ тайӧс колӧ вӧчны верстьӧяскӧд. Колана правилӧ — содтавны социальнӧй ёртъясӧ сӧмын тӧдсаясӧс. И ас кадӧ шыӧдчыны полицияӧ. И мортлысь правояс торкалӧм вайӧдӧ административнӧй да уголовнӧй кывкутӧмӧдз, висьталӧны гӧгрӧс пызанлӧн экспертъяс. Под действие буллинга у нас, ещё раз повторяю, попадает. Буллинг улӧ пырӧ унатор: ылӧдлӧмӧн шуасьӧм, лёк кывъяс, нӧйтӧм, повзьӧдлӧм тшӧтш и аслыспӧлӧс буллинг. Дурмӧдчан торъясӧн вӧдитчӧм да сідз шусяна нулевӧй толерантность йылысь висьталӧны нин экспертъяс. Колӧ гӧгӧрвоны быдӧнлы: весиг ичӧтик торкалӧм кыскас кывкутӧмӧ. Профилактика, на мой взгляд, должна строиться из... Профилактикаыс йитчӧ оз торъя дурмӧдчан тор йылысь висьталӧмкӧд. Таын ми пыр кольны кутам, ог удитӧй. Колӧ юӧртны дурмӧдчан торъяс дорӧ пыр кыскӧм йылысь. Став йӧзлы колӧ вайӧдны тайӧс, оз сӧмын тӧр арлыдтӧмаяслы. Мы хотим, чтобы студенты были... Ми кӧсъям, мед студентъяс вӧліны ӧлӧдӧмаӧсь, ӧта-мӧдкӧд сёрни, тӧдысь йӧзсянь юӧръяс, кор том йӧз вермӧны веськыда юӧртны. Тайӧ зэв бур. Студентъяс юксисны и асланыс видзӧдласӧн, сёрнитім и дурмӧдчан торъяс паськалӧм йылысь. Аддзысьлӧмсӧ котыртіс Комиын МВД-лӧн общественнӧй сӧвет. Найӧ шуисны кыскыны кыдзи позьӧ унджык студентӧс тайӧ мытшӧдъяс венӧмӧ. Та вӧсна гӧгрӧс пызанъяс шуисны нуӧдны регионса велӧдчанінъясын тшӧкыдджыка. Анастасия Тюрнина, «Юрган» телеканал.